Drugs phali kamini tong khorja rewi tong nai no paithak jora kami kothum lai drugs bai ako bai romnani ongkhor lai ka lembo chora amjani sipai parani lokoro phiaba kamini borok pani phaimani nugui sak samlika santosh deborma bini nogo naitomi manka bike tei kabangma drugs koktmangka phasalo poila drugs chanai kamini khorsono chai tongmani nugui no poila romlai ka ola sabo phal khani sikriwi singjangmani bai sai marika santosh debormani yago man thogo honi afrono kamini lukorok thanjangai santosh debormano romnani pani thanglai mani phiaba aboni termani khari thangmani bai phan motok jaglaika kamini borok jesaki fono olo romai police no rulainai hinai tabok phan pan jelaijak sipai kamini lukorok media banyak kok di channel no sengkini report mama ni drug ni tu kini aku report saja untuk siapa para ni korok apa ni bukan muka sponsor dia korma tu sponsor dia korma kono se nogot thangin nyai kya di nogot seng drug tu tukang mama kan konsi kon drug konsa ta modal drug ma gini apa Kalau berat nama ni kore, gini noga hat mani kore, bokal laka. Hat mani kore, sembono bolong-bolong nasi kan maru ini apa no, hari thanga bo. Hari thama ni kore, jeng thanawa itu kelaika, thana ni baru rokaika. Thai mani kore, sembono gini bike rock, sil kai rokaika. Tar kore bono jeng thaka, gini nok ni baru no, thama ni kore. Rep center rohanan bagi sembono sair kap din nok ni baru no bo. Kayak tabu rep center sem din ni bisno bono romoi dana ni bagai satu nai bono. Aban bagai thanawa bo sem sair ka bono tini ni bisno romna ni bono. Aban mide abarana asuna sawai arana kok mathakir ka.